konstrusaun moru protesaun mota iha área Bemori foin atinje pursentu 50. Projetu reabilitasaun moru protesaun ba mota Bemori ne'e responsabiliza husi kompañia Monte Viado Unipessoal LDA, maibé daudaun ne'e foin atinje pursentu 50 tanba mudansa klimátika. Tuir enjeñeiru kompañia Monte Viado, kompañia hetan fiar husi governu hodi ezekuta projetu reabilitasaun moru protesaun ne'e, tanba mota ameasa atu sobu estrada iha área Bemori. Husi kompañia Monte Viado, ami servisu iha fulan Marsu, komesa iha inísiu fulan Marsu, to'o agora Juñu, ami-nia progresu to'o ona 50% ba konstrusaun moru protesaun ba mota Bemori ne'e. Tuir Johnny Molafai, difikuldade ne'ebé mak durante ne'e kompañia hasoru iha terrenu mak klima, tanba bainhira mota tun ho volume boot, kompañia labele hala'o servisu. Difikuldade ami hasoru mak foin lalais inísiu to'o mai fulan Maiu nia laran, konta udan hela de'it. Ita atu duni servisu ne'e atu halo remata lalais mós la di'ak tanba dala ruma ita ke'e udan mai rai-teen taka fali. Ita monta hotu big steel, dala ruma udan mai sobu fali. Ne'e mak ami-nia difikuldade iha terrenu ida-ne'e. Projetu reabilitasaun moru protesaun ne'e ho distánsia metru 580, ho durasaun tempu fulan 6, no totál orsamentu ne'ebé gasta ba projetu reabilitasaun ne'e dolar amerikanu rihun 600 resin. Ekipa kobertura, GMN.